Nipi sang kila dingin ah Piancilna a lian 4-na sung ki-en ding hi. Inn lamah hong sim un kong ci a, zan ni masa in ah zong nipi sang om ding ahih manin ah Piancilna a lian 4-na sung a simsa in kuan ni ci-in ah kong gen nawn a, nih vei ahih ciangin ah a khat veina i zak kei leh a nihna pen bek kiza ding cihna tawh hong kilamen mahmah in ah, sim kha mai ngei a ci om leh hehpihna tawh khut lam ngei ngai dih ni. Piancilna lian 4-na. Hai, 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 lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen. A sim lote zong hong pia kim tek ta hen maw, mailam a i sim zawh nadingin ah. Hih munah a vekpi hong kisimpih nawn lo in ah, ken zong na en in tua pan a hoih ka sakte, hih pen kisam hi, tha ngah huai hi i cihte pen a kikum bek kihi in ah maw. A vekpi a kisim daudau khol lo i ciangah inn lamah hong sim un i cihna tua hang. Tuate khong i sim daudau ciangah hong bei sawnsawn maw hun tampi i cihna hi. Tuni in ah zong thusim nih bei nawn nek ding cih dan hi in ah, sawt kei na ve cihna tha lap honhon leng maw. Thusim 9-na le 10-na en dingin a 9-na pen ahih leh piakna hanga thupiangte. Piakna hanga thupiangte. Piancilna a lian 4-na a neu 1 pan 16, 17, 16 dong hi maw. 16 ciang piakna hanga thupiangte ci-in ah i thusim bu in ah a thulu hong koihsak in ah, tua panin ah hih ci-in ah gen leng hong lem mahmah ding. Piancilna a lian 4-na tua piakna hanga thupiangte i cih zong a tangthu taktak a i muh pen a thupiang bang hi hiam i cih leh, unau nih om in ah khatpa in ah sanggampa that maw, sanggam thatpa zong ci leng gen theih ding, a thupiang lian pen tua maw, sanggam thatpa ci ni. Tua tawh nang khawl phot ni ngei, kam ngah. Hih pen i kam ngah hi in ah hong leh pai kha ei. Kam ngah i simkhop hong kisam ding maw, Piancilna lian 4 a neu 9 ka cih ciangin ah tua simkhop ngei ngai ni aw le ngaihpihna. Piancilna lian 4 a neu 9. Tua ciangin Topa in Kain tungah, na sanggampa Abel koi-ah om ahi hiam, a ci hi. Amah in, ka thei kei hi, kei ka sanggam a kempa ka hi hiam, a ci hi. A kituakin a khat vei lai aw, khat, nih, thum. Tua ciangin Topa in Kain tungah, na sanggampa Abel koi-ah om ahi hiam, a ci hi. Amah in, ka thei kei hi, kei ka sanggampa a kempa ka hi hiam, a ci hi. A kammal i simte i telsiam ni le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Piancilna a lian 1-na khawng a i et leh, hong kik pang ni a themkhat. Piansaknate kigelh suk in ah, Piancilna a lian 2-na i hong lutsuk ciangin ah mihing piansakna le Eden huan sungah mihingte mawhpuak ding Topa in a pia in ah, a thumna i hong lut toh ciangin ah dawimangpa in ah, gulpi in ah, mihingte hong khem in ah, mihingte pukna hong om maw. Mihingte hong puk khit ciang Eden huan pan hong kihawlkhia in ah, tua ciangah a thupiang masa penpen hih hong hi hi maw, kizom a maw. Ya en ni dih ni, Piancilna lian 4 neu 1-na ah, tu-in mipa in amah zi Evi luppih a, amah gai-in Kain nei a, Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi, a ci hi, ci hi maw. A thupiang lian ahih leh Piancil tungah na hoih mahmah in ah, a hoih vive a Topa na bawl hi ci mah le maw. Hoih hi, hoih hi, hoih hi ci toto pen thumna ah mawhna hong lut pan a, a hoih lo lamah hong kihei suksuk, hong mial deuhdeuh ci le ve, leitung paizia maw. A sia lamah mial, khuamial gamtat hong muang semsem in ah, tuni a zong tua hanga sanggam thatpa thupiang, tua thu tawh kisai en to ding kihi in ah, hih mun tengah hih phawkhuai masak penpen khat om in ah, hih a Kain a minkhiatna pen hih bel hong vak ken cin, Topa huhna tawh mi khat ka ngah khin hi. A khiatna lian pen ngah. Kain cih ciangah ngah. Ngah ahih kei leh i thusim bu ah bang gen hiam cih leh ngah, tang, bawl cihna om suk in ah, hih a a deih bang hiam cih leh Evi te, Adam le Evi te in ah Kain a phuahna hang uh pen Piancilna a lian 3 a neu 15-na ah, a lian 3 a neu 15-na ah bang na hiam cih leh Topa in ah lungngai gen, euangelion maw, euangelion, lungdamna thu i cihcih maw. Tua nunga i gen khak pen tangtung dek ta ei ci a, Topa huhna tawh mi khat ngah ing ei ci a, a na tangkona uh a, a min Kain a na pia uh. Tua pen bangci banga 15-na hiam i cih leh, Nang le numei kikal ah na suan le khakte le ama suan le khakte kikal ah kilang neihna kamsak ding hi. Amah in na lutang hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Tua pen phawk den uh ahih ciangah Adam le Evi ten tapa khat hong neih phetphet uh a, hih pa peuhmah in ah leitung mite mawhna pan honkhia ding hi cih lametna nei un ah, Topa huhna tawh mi khat ngah khin ing ei, ci-a phuak uh. Thei hang maw? I telsiam uh hiam, min a kiphuahna hang? Min in khiatna na nei veve sam maw le? A min a khiatna taktak pen, Kain a cihna hang uh pen Topa in ah Satan tungah gualzo ding pa a lutang a suzan ding a cih pen tu nong pia khongkhong ta ei ci-a lungdamna Kain kiphuak hi maw? Tua pen khat hi pah ei, ciapteh ding. Tua ciangin ah hih a phuah bek tham lo un ah, a ngahna uh tungtawn ah amau a lamet pen, hih peuhmah pen hi taktak ta ding hi, Topa hong piak, hong kamciam, mihingte mawhna pan a suaktasak ding Messiah maw, ahih kei leh honpa ding pen hih hi peuhmah ding hi, ci-a na lamen mahmah uh hi ci maw? Tua pen khat hi in ah, tua ciangin ah, ei hih Piancilna lian 4 a neu 2na ah, tua ciangin a sanggampa Abel nei leuleu hi. Tu-in Abel tuukempa hi a, khat Kain lokhopa hi hi ci-in ah. Tua ciangin a tapa khat hong nei kik un ah Abel hong ci leuleu hi ci maw? Ka zong a minkhiatna na om leuleu Abel. I thusim gua zong om ding in ah, Abel minkhiatna pen tui hu, ahih kei leh hu, mihing hu maw, i husan pen genna dan hi in ah, tua pen a gen nop taktak pen sawt daih lo ding, kikhom lo ding. Tui hu khawng zong om in a bei pak ve le maw? Zingtung khawng ciangah phalbi lai ci ziau ni, mei khawng om ahih ciangah i glass te khawng, i inn a limlang te khawng na om thiusiau in a tui hu dan a. Tua pen a sawt lo ciang mang hi maw le la. Tua dan pian a hih Abel minkhiatna zong tua hi in a, sawt kikhom lo ding, a sia pah ding hi a cihna dan pian uh na hi mawk hi maw? Tangtung taktak lai maw? Hong khansih, a sanggampa nong that pah velval maw? A minkhiatna hong dikto sim maw? MIL ah, i lam khuabel khangno tampi takte hi lak a khangkhiaten bel thei kha lo ding. Inn lamah MIL paihte kila maw? Sak min a bang om hiam? Bangmah om lo hi bel kici hi ve. Ahi zong a hih Abel te khong, Kain te khong khiatna nei a na om diudeu hi maw? Tui hu na ci un ah a bei pak ding a gen uh leh hong bei pak pah taktak maw? Tua pen i behlap nopna hi a, min tawh kituak a tua bang na piang. I min khawng in zong bang hiam khawng nei hi leh kilawm cih na pak hi maw? Min khempeuh bel khiatna nei khol sam kenteh, ahi zongin ah tua dan na om thei a kituak toto om i cihna hi. Tua ciangin ah, hia i muh, a kammal gol a kong koih pahpahte a kisam ka sak. Abel tuukempa hi, Kain lokhopa ahi hi ci-in ah a nasep uh a nih a hong gen tuak maw? In ah amau nasep tua tuak hi in ah, Lai Siangtho in ah hih tawh kikal a thu a gelh lo pawlkhat gen ding Lai Siangtho a om lo. Ahi ngeingei ding a om khat bang hiam cih leh, hihte a nasepte um a hong khantoh a neu a kipan a, a nu le pate in pattah ding uh cih om peuhmah hi ve maw, naupang. Hih kep le kipattah, thu le la kihilh, hih pen na pute ding, hih pen na ni ding, na gang ding, i hilh ahi ve i tate maw. Hih kei le theihna ding om lo. Tua dan pian a hih Adam le Evi te na zong hihte unau thu le la tuamtuam na hilh peuhmah ding uh hi ci maw. Tua pen bang dan hiam cih leh, ei pen hih dan a a kinungta na hi tawntung lo hi khawng na kici ding uh. Lai Siangtho bel om lo maw. Ahi zong a hih peuhmah ding a ki-um sin hi. Hun khat lai in a Eden huan sung a ki-om in a, Topa in a Eden huan a cing a kem dingin hong koih in a, nuam pha mahmah tua mun pen tawldamna mun hi in a, paradise ahih ciang a ngak nop lua hi mai. Ahi zong a hun khat ciangin a Satan dawimangpa gulpi in hong pai in a hong khem lai zang hi. Tua ban hong khem ciangin a singgah ne kei un a kici Topa in hong thupiak pen na kine kha in a, sia le pha theihna singkung va kine kha se se, tua hangin leitung a mawhna hong lut a, tua mawhna hangin a ei pen Pasian tua kikhial kha ahih manin a samsiatna kingah in a, Eden huan pan hong kinawhkhia, haksa pipi a nek le tak kizong hih bangin a ki-om ahi hi, ci a kihilh ding uh hi ve. Na um uh hia? Uphuai maw? Uphuai mahmah. Tua ciang a tua tek a zong bei lo dingin a kihilh lai ding uh pen, tua ka nek khak uh ciang a I mit hong kihong maw. I ginat lohna kimu, maizumna kinei, Topa thupiak loh khat kisem kha hi ta, guaktan a i om nam kithei, maizum lo i ciangah singteh peuh kikhui in a na kituam kei hi uh cih khong zong kihilh kha mai thei uh maw. Tua dan a thu le la tampi tak na kigen to ding uh. Tua teng hangin a mi khempeuh tungah tua hih bang thu hong piang ahi hi. Samsiatna kitang in a, Pasian tawh i kizopna kitan, amah mitmuhna kisi. Ahi zong Topa in tua munah a zop lai ding pen den a i simsim hi a tungah pen hong kamciam khat om in a, tua gulpi dawimangpa suan le khak tawh mihing numei suan le khakte kikalah kilang neihna om ding in a, ahi zongin a mihing suan le khak in a tua dawimangpa pen zo ding hi, ci a kihilh liau maw. Tua a kihilh ciang bang uh a Kain dia um ding un a, melh phei lai ding uh. En phei keu ka ding in a, nang hi peuhmah ding ahi. Hoih takin a hanciam aw, ci dan pian a maw. Lametna nei mahmah ding ve, Adam le Evi ten. Um hang maw. A laibu a bel om lo, ahi zong up a up huai maw. In tua ciang a, a gen lai ding uh pen tua bangin a, i lamet bei a ki-om, maizum a i om lai ten Topa in a, gan sate hong go in a, tua savunte tawh hong tuam in a, i mawhna hong selsak hi, cihte khong kihilh mahmah ding uh a up huai maw. Bang hangin a na ci uh hia? Bang kihilh lai zang ding, hong dihdih lai zang i cih khang leh, tu lai dan hi leh bel kihilh loh nading zong can som ding maw. I buai nading tham lua in a, Netflix khong om in a, YouTube khong om in a, WhatsApp khong om in a, Facebook khong a tuamtuam hong buaisak ding thu le la tam lua. Hun kinei nawn lo hi, Delhi khong bangah kua hiam khat kia hawh dingin na om uh hia ci masa kei neng, va tuah loh theih maw le, mi buai ahih ciangah. Ahi zongah hih munah te pen a sep ding uh om khol lo. Sunsung na sem ding nitak ciangah amau innkuan om ngeungau ding uh ahi ve. Tua mana thu le la tuamtuam kigen dingin a, Eden huan nopna khong sutsut lai ding uh hi. Up huai mahmah maw ta a. Tua dan khong gen ding un a. Hi a, Adam le Evi te ta, Kain le Abel te bangin tua i Lai Siangtho in a sutsa Piancilna a lian 1-na, 2-na, 3-na sung pen ei sangah a kician zaw thei lai ding. Um hang maw. A detail takah hih dan a piang hi, hih ni a hih bang, hih bang hi cihte a nu le pa ten hilh dei ciangah ei sa zong thei zaw ding maw. Sang hang maw i ciang photphot in a, telsiam photphot ni. I gen noppi pen hi lo, i ciang tai kan nop phot ding e. Khat pen tuu kempa hi na, khat pen lo khopa hi. Tua ciangin a nunga i sin khak Khaithak ni a kong gen khak maw le. Tua hun sungin Kain in lei pana piang gah piakna Topa tungah paipih hi. Abel in tuuhon tacilte le a salimcite paipih hi. Cih nungin a i gen kha hi, kong gen mai na hia tungah pen themkhat hong behlap lai ning ei, ka mangngilh khak dektak khat om in a. Abel tuu kempa hi, Kain lo khopa hi. Cih tawh kisai kikal hiah lina, thumna le lina hong lut ma lian a, a nu le pate in a Eden huan sungah tua savun tawh a na tuam ci ziau ni maw. Gansa a na gawh a, tua mawhmah in a sacrifice a na bawl khat om hi ven. Tua pansan a a tate in a zong Topa kiangah biakpiakna piak tuak hi cihte khong zong kihilh ding uh hi a, up huai maw. A hang hih mun tengah biakpiakna pia ding a hong kisa uh hi maw Topa kiangah. Khat in a, lei pana piang amah lo khopa i cianga gahte hong tawi ci ziau in a, a khat pen ahih leh nunga i gen tacilte le salimcite hong paipih hi maw. First fruit, gah masa hong tonpih tektek hi. Tua man gah masa pen Topa hi ci a nunga i tang koko. Tua pen hong sau gen kei ning, i theihsa i ciangin a. Hih mun tengah Topa in bang hanga i gah masa thupi sim hiam i cih leh, i neihsa tung, i neih le lamte, Topa thupha hong piaksate, a masate pen Topa tungah i piak kikna pen Topa ka nuntakna nang khat na hi, a khatna om na hi, a lian penpen. Hihte nang piaksa thupha hi ci a i piak kikna hi ci ve le maw nunga. Tua mana Abel a pen tua hangin a kisang hi. Maw, nunga i gen loh, i topic tawh kituak lo mana i gen loh ci ziau ni maw. Khat om in a tua pen Hebrew a lian 11 a neu 4-na ah, upna tawh Abel in Topa tungah biakpiakna pia a, Kain biakpiakna sangin sanhuai zaw hi. Ci-in a Topa in sang hi ci maw. Upna tawh pia maw, tua zong phawk ni. Upna tawh ci ni khat vei. I mu dek khong i om khak le cihna hi maw. Upna tawh biakpiakna piak ciangin a Topa in sangsak hi. Tua ahih manin a, a kilamdanna na om in a khat in um lo cihna hi ve maw. Um lo ahih cianga kisang lo, khat in a um, khat in a gah masa pia lo, khat in gah masa pia, tua hangin a khat kisang, khat kisang lo hi. ci-in ah na kigelh in ah, i Lai Siangtho siamte in a genna pawlkhat hong behlap ning in ah, i information, i knowledge ding maw. Kain a kisan lohna hang pen a lungsim a man loh man hi ci maw, Topa lamah maw, Topa muhna ah a lungsim man lo. Bang hangin ah a lungsim man lo i cih leh Kain pen a sanggampa that hi in ah, Topa in a san loh ciang a lungsim hong sia pak cih hi lo in, a na siasa, a siasa ahih man a tualthahna ciang tung kha maw. I Lai Siangtho siam minthang mahmah commentary ah hih bang a gelh. Kain pen a biakpiakna hangin a kisang lo hi lo a, a kisan lohna hang pen amah hang hi, tua pen a lungsim Topa tawh kituak lo, Topa deihna bang ahi loh man hi ci maw. Tua khat hong behlap ning ei, bang hang hiam cih leh Kain in ah Topa pen na um zo taktak lo, na muang zo taktak lo, muantak na sa lo. Johan masa lian 3 a neu 12na, dawimangpa a ahi, a naupa a that Kain na bang kei un, ci-in ah, tua pen in ah bang a gennopna hiam cih leh, hih mipa pen a na hoih lo sa mah hi, cih khat hong phawksak maw. In ah tua ciangin ah hihte unau pen den a kong gen pak in ah, Evangelion Piancilna a lian 3 a neu 15na ah, tua gulpi, dawimangpa tungah gualzawhna numei suan le khak panin hong piang ding hi ci-a a na kamciam pen, lungdamna thu pen, tua na kihilh toto ding hi napi Kain pen in a na um lo deuh hi ding hi cih khat ngaihsutna hong om thei maw. Topa in hong suaktasak zo kei inteh ci-a uplohna khat a neih man zong hi kha ding hi cih ngaihsutna na om. A peuhpeuh hi leh a tomin a gen ding hi leng, Abel in upna tawh pia, khat in upna tawh pia lo. Khat pen kiliansak hi kha ding, a ngaihsutna hoih lo hi kha ding. Khat pen kiniamkhiat, Topa a cing lo mah hing cihna tawh maw, tua bangin ah a pia hi ding hi. Tua hangin ah khat kisang, khat kisan lo hi. Tua ciang a Piancilna a lian a zom ah bang om hiam cih leh i Lai Siangtho ah, Kain heh mahmah a, a maisia hi ci maw. Khat kisan ahih ciangin na heh mawk, a sanggampa tungah a heh nading om lai zang lopi, hehsan in ah, tua pen a sanggampa tungah a heh nading om kiukiu lopi khat a hehsan ahih manin ah hong poi kha mahmah ci pak ni maw. Hih ci-in ah gentehna khat hong gen ning ei. Hih a tu tengteng zong ei thu hong kinial khak, hong ki-reject khak ciangin ah kiheh mahmah thei hi maw. A thu om lopi ah maw. Nupa kal gen dah ni maw. Nupa kal gen dah ni. Lawmta kal zong gen dah ni. Nungak tangvalte zong a thu om lopi khawng na kinuamsakna khawng om ding maw. Tua pen a khat pen in ah khat in thu a gengen khat pen na ngaihsak khol lo cih zong hi thei. Tuate gen kei zong ni hang in ah, biakna vai gen ni, biakinn sungah mi ca maw. Biakna vai a committee hi khawm dimdiam in ah ci ni. Biakna vai deuh in ah la ni. Tu khawm dimdiam in ah khat in ah ahih leh amah ngaihsutna na gen. Hih hoih ding hi, i sep ding uh hi a cih leh lawmten thu kim zo pak lo in ah na heh mahmah cih om thei hi maw. Maw le. Hong ki-reject khak leh a hoih mahmah ding a i ngaihsut pen hong kinawlkhin khak leh heh mahmah cih khat om thei. Tua ahih manin tua hang a Kain zong na heh mahmah hi maw. Pasian in ama biakpiakna na sang loh ciang na heh mahmah mawk. Tua ciangin ah hih dan in ah a biakpiakna khat sang hi sang lo hi cih pen Lai Siangtho ah om lo ahih ciangin ah gen kei ni tua zong. Meikuang hong paisuk zong hi kha inteh, tua zong thei khang maw. Ahi zongin ah Piancilna a banah hong pai ziahziah ning ei. A lian 4 a neu 6 le 7na ah den a i sim maw. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia hi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtak na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi, a ci hi. Ci-in ah na zom to hi vaw. Tua ciangin a giatna hong sim lai ning aw. Kizom to veve ciangin a giatna bang kimu hiam cih leh, Kain in a sanggampa Abel kiangah gamlak ah vak ni ci hi. Amaute gamlak lam ciangin Kain in a sanggampa Abel a that hi. Hih ciang tan hong khawl nawn dih ning ei. Mihingte Adam le Evi tungtawna mihing masa hong piangkhia Kain. A nu le pate in ah zong, hih pen i hondampa ding hi kha ding hi, hih pen Messiah hi ding hi ci-a a lam etet pa uh, tu-in ah Topa hangin a tua ding ngah ta hi ngei a cih pa un ah, ahi lo lamtakah tual hong that hi maw. A sanggampa that hi cih ciang hong tung ta in ah, a lamet uh na bang hiau lo. A taktak in ah hih Kain pen hypocrite, ei pau ah kineihkhem maw, a kineihkhempi khat hi maw. Cinang kai mawngmawng ni, a kineihkhempi khat hi in ah tua pen bang hang hiam i cih leh biakpiakna pia khin phet a tualthatpa hi maw. Biakinn pan a pawt cih thei ding tu lai hi leh maw. Biakinn pan a pawt in ah sanggampa kisang ahi heh lo in ah kikhawm tawp phet a tualthat. Gamlak a bang ni cin a kikhop siang a pawtkhiatpih in a that hiam maw. Biakinn a pai in ah biakpiakna pia, offering. Siangtho tuak mahmah, biakpiakna pia ding cia zong kipuah ding maw le, a lo thei lo. Ei zong a hoih thei penpen a kuan a kei bang necktie ngawk hi veng maw. Biakpiakna pia ciang a limtak a zong kipuah ding, midang bang tawh hi lo ding. Ante, mehte, a lo pan a ngah teng tawh i khawm ding. Tua ciang a nu le pa ten zong mu den ka tapa pan Topa inn taktak ei biakpiakna pia ding ci ding lungdam mahmah lai deuh tua tan a maw. Ahi zongin a tua khit ciangin a bang hong piang hiam cih leh amah Pasian tawh lungsim kigamla ahih ciangin a hazatna lungsim hong om in biakpiakna pia khin pa in tual hong that kha hi cih khat om maw. Hih mun teng pan a phawkhuai, a phawkhuai hong muhsak bang hi hiam cih leh i hihna taktak pen biakinn sungah kithei lo hi ci maw. I hihna taktak pen biakinn pualam ah kithei hi cih phawksak hi maw. Kain zong a biakinn, a biakpiakna piak sung khawng bel hoih lai hi ven maw. A hoih pha mahmahte zong aman lo pan a ngah teng tawh in amah zong Topa mai-ah biakpiakna a kisang thei ding dan ang kilo in a. Ahi zong a pawtkhiat ciang sanggampa that ahih ciang ei pawl zong tua dan kihi ding hi khawng a bel a hoih lo kem lo kisiangtho vek. Vantung mite kibang vek ding. I pawtkhiat ciang a hi mahmah lo zong ti kha thei maw. Ciamnuihna pian khatna khat hong gen mawngmawng ni, i mat siam mahmah ding khat. Fuh deuh a biakinn a kikhawm a kuan in a hoih mahmah. Perfume khawng tawh namtui viauviau. Pawtkhia phetphet tua address zong khek nawn lo in a tua teng mah tawh zubuk tuk cih khawng om hi maw. Om thei mawngmawng maw, gawpgawp in a. Biakinn sungah bel kihoih vekin a pualam a hihna taktak hong dawk thei zel maw. Pawlkhatte bang tua dan a, a tawp ciang a zubuk lut suak nuam luai ciang a Lai Siangtho keng lo vet. Lai Siangtho tawh hong kikhawm leh a tawp ciang a koihna ding om lo, zubuk a va tawi lut lo. Midangte nang counseling dek maw na ci ding uh ahih ciang a, tua lem lo ahih ciang a tawi lo vet mai. Cih khawng zong om hi bawm maw, zanzan a. Telsiam hang maw, i gen nop bang hiam cih leh i hihna taktak, i mizia, gina maw, gina lo cih pen biakbuk sungah kithei lo na, pualam a i nuntakna pan kithei zel maw. A cih leh ei koi dinmun ah i om a, biakinn sung tan a hoih, ahih kei leh pualam ah zong hoih cih khat hong phawksak hi maw, hih mun ah maw. Kain zong tua dan hi na. A biakpiakna ciang tan a dan om e, a tua khit ciangin a sanggampa that a, a hihna taktak hong kidang maw. Ei hi a tu teng khempeuh zong biakinn sungah bel kuamah a kimawhsak nading zong om vet lo, a kikhami lua. A pualam ah bang i ci ding uh hiam cih hi bawl le lam maw. I hoih mah uh hiam? Topa in ah, hoih mahmah e hi. Ka tapa pa a tungah lungkim mahmah hing. Jesu Khrist tuiphumna a ngah khit lian a vantung pan a ging om a, hih pen ka lungkim mahmahna ka tapa ahi hi, a cih dan pian a. Ei zong hihte bel muanhuai mahmah le le, biakinn sung bek a hi lo, a pualam ah zong uh hi hi, hong cih theih ding ni om uh hiam maw. Tua bang ding na mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngaihpihna ci ni, i lak David te maw, upna tawh hi zawh nai kei le zong. Tua pen, tua tan ah hong khin nawn phot ning in ah, bang hangin ah Kain in a sanggampa that hiam cih leh, amah pen a ngaihsutna hoih lo, a geelna hoih lo, a sanggampa mihoih ahih ciang a, dik ahih ciang a, a sanggampa kisang ahih ciang a, tua haza in ah, tua hangin ah hih bang na piang hi maw. Tua ciang a theih ding, Euangelion i gengen, i Topa in a honpa ding a ciam pen na piang lo in ah, kilemlohna, kilaina, kisiatna na tung pah ngengngeng maw. Tua pen mah zong i Lai Siangtho in ah, hiah bel hong om kha nawn lo na kong kik aw. A na gelh hi ci ni. Hiah lian 3 a neu 15na ah, amah a suan le khakte le na suan le khakte kikal ah kilangneihna om ding a cih pen a na om toto hi ve, mi masate. Adam le Evi bel Pasian in a bawl in, a banate mihingte tung pan a hong suak ahih ciang a maw, tua a masate ci ni, mihing tung pan a hong suak. Kain le Abel zong kilangneihna na om in ah, khat pen bang, a khat pen dawimangpa a cih na koih mawngmawng ni maw. va paih tuamna hi lo in ah, a khat pen Topa a hi in ah, a khat pen dawimangpa a hi zaw deuh in ah, tua bang teng tawh kilang neihna na paito ngeingai in ah, tuni dong a kizom ahi ve tua maw. Kizom to. Jesu Khrist hun ah bang na piang hiam cih leh, Farisaite, thukham hilhsiate om in ah, tuate pen hoih a kisa mahmah, dik a kisa mah uh ahi in, ahi zongin ah amaute pen tua hun lai-a biakna makaite pen Tuiphumpa Johan bangin ah thupi sa het lo in ah, no mualtan suan ci hia le, gulpi suan ci maw. Tua dan a na ko zialzial ci ni maw, pak in ah. Jesu Khrist in ah zong bang na gen hiam cih leh, Matthai ah, no ngia tuvun a silhte aw, ci hi maw. Tuvun a silh ngia ci-in ah na ko in ah, Matthai a lian 23, a neu 15 bang gen lai hiam cih leh, no hell khuk tapate aw, a na ci lailai maw. Hell khuk tate, no bek hell tun ding hawmthaw lai in ah, midangte zong no pawl ding hell khuk sungah na tunphih theih nading na zawnzawn lai uh hi, ci-a Jesu in na tai giapgiap maw. Tua pen i gen nop bang hiam cih leh, biakna sungah kizang tuaktuak maw. A nih nih a biakna mi mahmah. Ahi zong khat pen dawimangpa a, khat pen Pasian mi a na hi maw. Hih kong genna bang hiam cih leh, Khristian thu umte gal i cih zang maw, a pawlakte na hi zaw lo in ah, thu um sungate mah i gal na hi zel hi maw. Na ngaihsun ngei ding uh mah. Tua dan na hi gawpgawp thei hi maw. I biakna sungah zong a buaihuai pha mahmah i gal a na hi, a nokaisak tawntungte pen i gal, mi a mi hoih dan a kilakte maw, Khristiante a ding a khami dan a om, a khami het lote pen nokai mahmah. Tua pen gentehna behlap lai ni. Matthai a lian 13, a neu 24 pan a Jesu Khrist in gentehna tawh gen nam in ah, tang i cih ciang an nam khat hi ci ziau hi maw. Tua lakah tahum kici-in ah, tahum pen tang tawh kibang linlian ci maw, Lai Siangtho ah kibang linlian, kikhen thei lo. Ahi zongin a kibang linlian pen a khat pen a hoih nek theih, khat pen zat theih lo na hi in ah, dawimangpa in ah thu um mite lakah tua tang nek theih hon lak khat ah a hoih lo tahum a honpi in ah suan hi ci maw, tua Lai Siangtho sungah maw. Tua bang khawng nam in ah, tuate pen Jesu Khrist na genna, tuate pen kivotkhia pah lo napi hun khat ciang bel kihaltom ding hi cih khawng bel om in ah. Tua i gen nop pen bang hi hiam cih leh, thu um mi sungah zong a kihoih khin bek hi sam kei e maw. A tang le a tahum tawh a kikhen toto hi in ah, tua dan khawng a kihilimliam to hi i cih nopna hi maw. I galte pen a pualam hi zaw khol lo in ah, ei sung khawng mah na hi peuh. Topa in ah leitung mite a hotkhiat nuam tak ciang a dawimangpa in ah zong pan la nuam lua in ah, tua man a a tang lak a tahum pen a na suan maw. Tua pen hih ci-in hong gen ning ei, telsiam pak ding in ah, Khristiante a ding ah a nawngkaihuai mahmah, a thanemhuai mahmah, thu um mite a ding ah tua pen pawlpi sungah pen bang hi hiam cih leh, a kineihkhem Khristiante pen nawngkai penpen hi maw. Tua bang hang a nawngkai penpen hiam i cih leh, tuate in ah ut bangbang a gamta kawmkawm a Khristian ka hi ci-a a let viuveu pen un ah mi tampite puksak maw. Amah zong a tua ci ve le leltak in ah, na Khristian gengente uh zong a tua ci leltak ve le cih khawng maw. Hih ci-in hong gen lai ning e, ka kaisau ning in ah, i tate khawng in ah thu um mi hih zong bang a le a nopna om khol lo hi vaw. A mi gina zong om peuhpeuh lo. Ci-in a kikhawm nuam nawn lo khawng om maw. Khat a mi zong gen kei ni, ka zak sawn ni ci ziau ning, hong koih ning in ah. Tua pen upate ciang a gina sa lo in ah, a lungkia in ah, Pasian om lo hi ci-in ah, keel panin a kikhawm nuam lo khat om hi vaw. Aman a mi dang tuamtuamte khawng na en maw, dawimangpa in ah, a upate a hoih lo a ci bel hi pah hang. I tua dan a, a thu um mi sungah zong i na ginat lohna deuhte khawng dawimangpa in na zang nuam hi maw. Tua ahih man a mite a ton ding a om ding, khuavak tangsak ding, ci bang a al ding a cihcihte khawng tua hang na hi peuhpeuh in ah, mi tampi takte a thanemna pen Khristiante hang, a pualamte hi lo. Mi thanemna a i om khak ding pen lauhuai hi zang i cih nopna hi maw. In ah bang hang a hih teng gen hiam i cih leh, hih a unaute pen a nih nih uh a biakpiak ding hong pai hi ve maw. Topa maipha zong ding a hong pai hi un ah, a khat pen biakpiakna diktak pia ding a hong pai, a khat pen a diktak zo lo le a pia hong pai maw. Dawimangpa a hi in ah, thu um mite zong hi a i om laitak a kibang kim khol lo mai thei. Pawlkhat pen a min pu a kihi mai thei cih khawng zong om thei tawntung maw. Ahi zongin ah tua bangin ah i om khak loh ding pen a deihhuai mahmah. Lai Siangtho i simsim man, thu i ngetnget man, i neu tung panin ah i kikhopkhop man ah a Khristian kihi pah zaw lo in ah Jesu Khrist tawh i kizop man hi cih zong phawk thak dingin a deih hi hang maw. Tua kawmkawm ah khat hong behlap lai ning in ah hih Adam le Evi te a nu, Adam le Evi a nu le pate uh a ding a haksat ding dan ngaihsun mawkmawk le hang. A tate uh lamen mahmah napi a lamet uh hong bang lo hiam maw. Deihtak a na pattah ding thu le la zong na hilh ding, Pasian thu zong na hilh ding uh. Ahi zong na khat pen hong gina lo, khat pen hong gina i ciangah dahhuai mahmah ding. Ei a din hong kai nawn ning ei hi pak in ah. Tate zong i kep a kibang ciatciat. Biakinn ah zong i paipih ciatciat. Lai Siangtho i simpih tuaktuak maw. Thu le la khat peuhpeuh i makaih dan a kibang ciatciat zong khat khawng hong sia thei sese hi maw. Mi hoih dan zong kibang lo sese thei maw. Tua ciangin a thanem huai mahmah thei zong om kha ding. Haksa mahmah ding, kimakaihna i cih limlim zong a baih om kei e maw. I kihilh hangah amau zong i hilh banga hong khang tektek khol lo thei cih zong om thei mawkmawk in ah, tua pen thanemna hong hi kha thei. Bang hang hiam cih leh biakna sung hong kihel hel ding hong picing sim ciang, na biakna zong kihel nuam nawn kei, kei bel tuni pan kikhawm kei ning ei, kikhawm nawn kei ning hong cih leh hong na mahmah kha ding maw. Tua ahih manin i gen nop bang hiam cih leh tua dan a om thei dawimangpa in ah pen ahi lo lo a a na kaihkawi sawm tawntung ahih ciangah a om loh nadingah a hun lai pan a pattah ngah hi maw, naupangte zong maw. Kha thu tawh kisai a force a lungdamna thu sangsak ding, valhsak gawp ding cih lampang hi lai zang lo. Gupkhiatna pen i kipiak thei hi lo, i sep thei om kei zongin ah kha thu tawh kisai lam i kilak ding maw. Tua pen a hun lai in ah i lak ding hi. Thu i ngetsak ding hi. I tate dinmun kithei ding pen maw. Bangci dinmun a Lai Siangtho zong sim peih lo ahih leh, tua ci peih lo ahih leh, kikhop zong a thu dan a hong zui nemnem ahih leh cih khat. En ei tate ciat a dinmun uh kithei mahmah ding maw, hi a i theih loh hangah. Ei a ciat kithei ciangin a hun lai in ah a pattah ding zia, a thungetna ahi zongin ah i makaih ding zia pen mawhpuakna kinei hi cih zong i gen nopna hi. I telsiam ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ni hiang lut ni ngei tu in ah, tua ciangin Topa in Kain tungah, na sanggampa Abel koi ah om ahi hiam? A ci hi. Amah in, ka thei kei hi, kei ka sanggampa a kempa ka hi hiam? A ci hi. Piancilna a lian 4 neu 10 ah, Topa in, bang hangin hih ci gamtat na hi hiam? Na sanggampa sisan leilak panin kei tungah hong kiko hi, ci-in a gen in ah, a thatkhak ciangin ah Topa in a kan. A khat na kitheihmawh bawl, kei a cing lai lai zang lo, a kem lai lai zang lo a cih leh Topa in a dawnkikna pen, na sanggampa sisan leilak panin hong kiko to hi ci maw. Bang hang a kiko? Phu la tai in ci hi. Phu la tai in thei ang maw, Zomi leng thei in a et leh. Kilimsak ai cia tua, a tu lai deuh cia kong gen hi. Phu la tai in. Topa aw, thuman hi lo na hi hiam? Ka sanggampa in king that ve leh maw. Cia kikona. Tua pen bang hang a kong gen? Mangmuhna a lian 6 a neu 9na le 10na ah simkhawm uh aw. Mangmuhna a lian 6 a neu 9na le 10na, khat, nih, thum. Ciamtehna ngana a hon ciangin Pasian thu a genna hang le Pasian thu citakin teci a panna uh hangin a kithat mite kha biakna tau nuai-ah a om ka mu hi. Amaute nakpi takin kiko uh a, a thuman, a siangtho, a vanglian Topa aw, leitungah a om lai kote a hong that mite tungah cik ciangin thu khenin, kote hong thahna hangin cik ciangin phu nading na hi hiam? A kammal i sim i telsiam ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih lian hi vua maw. Na sanggampa sisan hong kiko tho hi a cih ciangin, Topa aw, bangci ta phu la ding ci hi maw. Phu bel kila pah kei maw. Kila pah kei. Den cia i sin toh lai ding a tua cia gen ciang ding. Kila pah lo in ahi zong na hi a, mi siangthote zong i hun khat cianga ciamtehna ngana a kihon cianga tua pen rapture khit cianga thupiang ding hi. Sinang khen ning in a, tua ciangin a i martyr a site ci ziau ni maw. Tuate pen Topa tungah kiko cik cianga phu la ding cihna tua pen a kila teitei ding, a bana sim suksuk liang om ding, kila ngeingei ding ahi zong Topa in a a lak nai lo. Topa in a thu le la khat peuhpeuh hong bawlsiate hong langpante ta zong a tuate tungah i a thuman in a thu khen ding hi cih khat maw. i behlap nopna hi hi. Telsiam in Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Telsiam hang maw, tua i genna ciangtan ah tamsimpi khat application dan a i lak om in ah ciamteh ni. Thusin sawmna hong lut ning ei. Hun pai hai ciang maw. Thulu a ciamteh tak suan le khak ci hi. A ciamteh tak suan le khak hi na, i kap ngah ding pen i simnot ngai zel ding. Piancilna a lian 4 a neu 26na. Tua hun a kipanin mite in Topa bia-in a min lawh ding kipan ta uh hi. Khatvei thak sim ni. Tua hun a kipanin mite in Topa bia-in a min lawh ding kipan ta uh hi. Lungdam ei, a kammal i simte Topa'n thupha piaksak ta hen. Hong ban sim ning aw hi teng. A lawm in hong koih pah ning. Tua ciangin Topa omna panin Kain paikhia in Eden nisuahna lam Nod gam sungah a teng hi. Kain in a zi luppih a, amah gai-in Enok a nei hi. Kain in khuapi khat sat a, tua khuapi min dingin amah tapa min tamin Enok phuak hi. Enok sung panin Irad suak a, Irad pan Mehujael pa ahi hi. Mehujael pa Methusael pa, Mehujael pen Methusael pa hi a, Methusael pen Lamek pa ahi hi. Lamek in zi nih nei hi. A khat min Adah hi a, a dang khat min Zillah ahi hi. Adah in tapa Jabal nei hi. Amah pen puanbukte sungah tengin ganhing a neite pianna pupi ahi hi. A sanggampa min Jubal hi a, laiza lasakna le tamngai tumte khempeuh pianna pupi ahi hi. Zillah in Tubal Kain nei a, sumngo le sikna zat khempeuh a bawlte pianna pupi ahi hi. Tubal Kain sanggamnu pen Naamah ahi hi. 23na ah, Lamek in a zite kiangah, Adah le Zillah aw, ka aw ngai un. Lamek zite aw, ka thugen ngai un. Kei hong liamsak manin mi khat, kei hong sat manin khanglai mi khat ka that khin hi. Kain a kithah manin a zah sagih in kithuk ahih leh, Lamek a kithah manin a zah 70 in kithuk taktak ding hi, a ci hi. Hih ciangtan ah khawl ning maw. Ina, hih teng pan ah, hih kong gen suk mai na, hih kong gen lai ning ei. Piancilna a lian 4 tua pan a 16, 17 pan a, a lian 5 ciang pen thugenten zong gen ngei lo. Kisam khol lo cih dih lah, paih theih om kei, Topa kammal hi maw. Tun zong lesson tampi tak lak sawm hi na, ahi zong a peuhpeuh ah hih sung pan thu kigen ngei khol lo. Bang hang, a lian khatna piansakna dena kong gen, nihna ah mihingte bawlna, thumna ah mihing pukna, lina bul lamah, a bul lam maw dena i zawhsa pen thusim kuana, a bul lamah Kain in a sanggampa Abel a thahna. Hih a panin ahih leh khang thu dan deuh hong paisuk in a, hong hisuk deudau in a, gen ding tam lo khol lo, ahi zong gen ding tam a tam hi maw, tuni a bel gen ding tam, min gen ding tam sa khol lo, kinusia zel in a, tua teng hong kitaikan in a, gukna hong kilut in a, tua munah Noah te tangthu kizom zel. Kain in Abel a thahna pan a Noah te tangthu a kizom zel. Tua kikal a khang thu hi a, min om deudau pen a kisam pha mahmah hi na, kimangngilh kha zel. Tuni na limtakin ngai ni, i za ngei lo thu khat hong hi ding. Amen. I za ngei lo thu khat hong hi ding, limtak na kisa khol ding maw. Tua pen i phawk ding, banet suk ding in a, i telsiam mahmah ding a hong om ding maw. In a hih mun tengah i muh ding ahih leh, Kain in a Abel that khin ta maw. That khin ta in a, a that khit ciang a Topa in a, dena i sim nasa, dena i zawhna lian a, na sanggampa sisan leilak panin hong kiko to hi cihna teng piang in a, tua hangin a, a samsiatna bang hiam na cih leh, nang pen om maimai lo ding, koi mun khatah teng sim thei lo ding, tai kawikawi ding, zin kawikawi ding, tua banga mun khatah om cip lo ding na hi hi, ci a samsiat in a. Tua bang ka hih leh kei hong mu peuhpeuh hong that kei dia, ci maw. Hong kithat lo ding, ciamtehna nang tungah hong koih ding, hong thatthat a zah sagih a kithuk ding hi, cih zong om maw. Tua pen khatna om in a, hih mun teng ah i cin hong gen suksuk ta ning ei. Bang hanga Pasian in a, Kain na that pah lel lo a, cih ngaihsutna khat hong lut thei mawkmawk hi. A sanggampa that hi ven, that suk ziau le zong fair mahmah maw le. Thukham khawng hong om ciangah bang hong om to? Topa in thukham a piak ciangah mit tangin mit hi maw. Mi i that le ei zong kithat lianlian ding maw, hong kideng lum ding. Tua pen Topa in thukham a na piak hi na. Abel pen a sanggampa in that ahih leh amah zong that pen a dik thuman thukhenna. na hi sim maw. A zong Topa na that mawk lo in ah, tua ciang a hih simsuknate khawng na en lai leng a khang tangthu hong kigelh suk ahi ve. Hih pen Kaina hi in ah, tua i simna ciangah a lawhcing dan uh maw. Na mu hia, lawhcing na sa uh hia? Awm petmah ci aw, a lawhcin dan hong gen ning ei ci-in ah a tamtam in ah, a tangthu i etsukna panin ah lawhcing a sakhuaina khatna ah, Eden nisuahna lam Nod gam sungah teng hi. Kain in a zi Luppi a, amah gai Enok a nei hi ci maw. Ta nei cihna hi ve. Cing lo cihna hi peuhmah maw. Thupha ngah. Topa in samsia suk in la cingsak le zong ahi thei. Ta nei. Ta bek hi lo, a tu, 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 tu sawn sawn. Hih lakah Lamek na ciang bang khang nga na hi ve mawk a. A generation pai suksuk in a thupha pia, tu, tu sawn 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 a mu ei ve pa maw. A kikhan gual dan a kithuah thei zah dong a mu bang hang, amau kum 900 kua khawng nungta vian maw. Kisui hialhial ding a, that dan uh zong kibang bel ding. Thupha ngah mahmah uh hi le kilawm maw, ta hong nei khatna ah cing lo, thupha ngah. Nihna ah khuapi khat lam hi ci maw, khuapi khat sat. Khuapi sat i cih pen thubaih kei ei. A khuapi mi ding zong khuapi i cih ahih ciang maw, khuaneu hi lo, khuapi ahih ciang mi tampi tak kisam. Khuapi i cih limlim Lai Siangtho a kigente hi leh, tua ei dan deuh a Delhi khawng ciang kiphah phei zihziah ci lo, kulh sangpi a ki-um, deihtak a kibawl cihna hi ve maw. Man hang maw? Thupi mahmah ding cihna khuapi, tua ciangin a bang, a lawhcinna a ban a bang kizom lai hiam cih leh, tu sawnsawnte zong nei in ah, a tu sawnsawnte zong tampi pha in a lawhcing mahmah lai ci hi maw? Tua bang kimu hiam cih leh khat bang hiam? Savun puan tawh kisai a mukhiapa pupi hi ci maw? Invention maw? Invention. Thupi mahmah. A khat bang Jubal, music tawh kisai tum theihte invention a mukhiapa pupi. A khat bang sik tawh kisai sumngo a mukhiapa lawhcing lua hi bang maw hi kai. Hi kai zen a bang ci dan a pa ginat loh loh tawh. Lawhcing mahmah. Tua ciangin ah, a tu sawnsawnte zong mu in ah, tua ban a tu sawnsawnte zong lawhcing mahmah bang uh hi ciang tan a i et leh. Ahi zongin ah a lawhcing mahmah uh hang a hihte pen a lawhcinna lampang uh na dik lo ci ni, leitung muh a zawh et pakin ah lawhcing uh bang. Ahi zong amau lawhcin dan pen Topa deihna tawh na kituak kha lo sese. Tua khat en suk ding. Khatna a banban na en lai aw. Hih pen hong nuam mahmah ding hi. Khatna ah tapa nei a, hih zong om dih maw? Kong mangngilh kha bel maw? Nang pen a galtai ding, leitung a vak kawikawi ding na hi, ci-a thu a piak hi na. Tua a galtai tai ding pa in a khuapi khat hong sat ve le maw? Tua pen Topa deih lohna hi khin. Telsiam hang maw? Topa deih lohna lamah kalsuan khin hi pah hi ciang tan a. Bang hang hiam cih leh Topa nang pen galtai kawikawi ding, leitung a vakvai ding na hi, ci-a thu a piak leh, aman zong thei ahi aw, a thei ve bang hang. Kei pen galtai na, leitung a vak kawikawi leng hong mu peuhpeuh nong that kei dia ci-a dawng pah. Tua a dawng pah theih leh Topa thupiak pen tel mahmah hi cihna hi ve. Ahi zong amah a vak kawikawi dia kithupiak pa pen mun khat a kisettle in a, khuapi khat sat in a, tua mun tengah kei le kei in kikem ning ei a ci maw? Hih hi hong koih lai leng kician zaw lai ding. Tua bang hi lo ding hi, khat peuh kei na thah le tua pa tungah a zahsak in kithuk ding hi. Amah a tuak peuh in a thah khak loh nadingin Topa in Kain tungah ciaptehna khat a koih hi ci. Tua pen bang hanga ciaptehna khat a koih hi cih pen i tel dingin ah, Topa in Kain cing ding hi, kem ding hi ci maw? Vak kawikawi ding ahi zong Topa in kem ding. Kuaman that thei lo ding. Topa kepbitna sungah om cihna hi. Topa in protection pia maw? Security hoih tak a piak ahi ve. Ahi zongin Topa kei nang kep ut lo a cihna hi ve, khuapi sat hi ci. Eh, kei nang hong kisam lai zang keng ei. Nang hong kep ngai lo. Ken kibawl lel ding. Ka mite ka duty sak kei dia. Khuapi lam ding. Kulh sangpi bawl ding. Kei le kei kikem ding, ka nuntakna nang kisam kei ci. A cihna a khuapi sat. Man hang maw i gen lo. Tua pen Topa deih lohna na hi peuhpeuh ta. Amah le amah kimuang cihna maw? Tua pen Topa deih lohna khat a na sem kha hi a khuapi satna. Tua ciang a khuapi satna, a khuapi min zong Enok phuak. Tua pen bang, initiation Mangpau ah nuntakna thak pan nuam hi cihna hi ve. Topa lo tawh ko innkuan in ah ci maw? Kipat thak sawm, Pasian nawl khin. Tua peuhpeuh pen Topa deih lohna na hi khin maw. Topa hong kisam kei e i cih leh kei lungtang a puak hi mai. I nuntakna, ko in a hi thei lel nung e. Topa, nang a na tu pha dong i cih khak leh zong kei lungsim nei cihna maw. Hoih lo khin tua ah. Tua ciangin ah, a min nu a khiatna en suk ni khatkhat in ah. A tate min, min a bel bang piong khol lo zong hihte min in ah gen nei thei lo man ang koih suk ci ni maw. Hi Topa nang hong kisam lo cih pakin ah Enok sung panin ah ta hong nei in ah Irad suak. Irad pen wild donkey, la a kisin lo gamlak a om, tuan theih loh, zat theih loh, nasepna zat theih loh cihna gamla cihna kong let mawkmawk a maw, a om bel hi khol kei. A wild donkey pen direct a kong lak. Ei pau khong a zong mawkmawk leu cin, la sin loh khong bek khong a om mai thei maw. Ina a hih pen Piancilna a lian 16. Gamla, ahih kei leh wild donkey, sin loh, cih peuhpeuh min hoih hi lo pi a maw. Ahi zong tua pen a khiatna na om sese in ah Piancilna a lian 16 a neu 12na ah. Amah pen a la zual nai lo, wild donkey Mangpau a maw, bang ding a, amah in mi khempeuh langpanin, mi khempeuh in amah langpang ding hi. Amah behte khempeuh a langpangin om ding hi a ci hi. Hih pen Irad pen genna hi lai zang lo tua i simna pen maw. Ahi zongin ah gam tawh wild donkey i cih gamla sin nai lo, a zual nai lo, la tawh kisai hi. A gen uh ciangah hih a gen nopna mi tawh kituak lo ding, mi langpan tawntung ding cihna hi ci ei ve. Tua i ciang Enok in amah a pan a suak masa pen nuntakna thak kipan ei ve le maw amah min. A thak a kipan ding cihna amah sung pan a suak min om masa penpen mi langpang ding hi pah. Pasian vai lo lua maw. A tapa pha min mi langpang ding, mi tawh kituak lo ding, na khempeuh a huham ding a cihna hi na. Deihhuai het khol lo. Huham mahmah ding, galbawl ding, mi tawh kilai ding, kitawngtawng ding, na khempeuh a deihna bangbang a sem ding a cihna maw. A nihna min khat om nawn. Mehujael ci aw le. Mehujael. Tua a tawpna El i cih zong Pasian min tam tawh kibang mahmah ve, El i cih cianga Pasian min genna maw. Elohim, El Shaddai i cihte, El Elyon a cihte. Pasian min tam peuh hi na. Ahi zonga tua Pasian a min a tapsakna uh pen a meaning om in ah Mehujael a cih ciang Pasian in hong gimsak. Pasian in hong tawsat hi. Ko innkuan hong tuam bawl, hong gawt mawngmawng hi a cihna uh. Thei hang maw. I Enok pen nuntakna thak kipan pa pana a tapa pa pen a huham mahmah hong piang in a tua pana Pasian in hong sutnat hi ko innkuan ci-a a min hong kizom sok lailai maw. Topa in hong tawsat innkuante hi ung e cih tak kizom. Methusael hong hih cianga Pasian si hi, the death of God. Hih pen bang a gen nopna hiam cih leh Pasian bel a si hi lo maw a peuhpeuh a. Ahi zong ko innkuan adin Pasian a si. Pasian kisam kei ung ei a cihna lam ahi ve min. Zaga huai deuhdeuh maw le, thupha ngahte innkuan. Hoih lo deuhdeuh ahi ve. Khat hong om lai. Lamek. Lamek min khiatna hi leh thahat pa, powerful one. A thahat. Amau le amau a hi thei. Kideih khop mahmah, cing kisa maw, kimuang mahmah a cihna a, a phuahto uh na hi lai zang hi vaw. Tua teng khempeuh pen Pasian mitmuhna ah langpanna, Pasian kona maw, Pasian min gendaina khawng na hi vaw. Pasian si hi cih khawng, Pasian in hong gimsak hi cih khawng, Pasian min gendaina ahih manin ah Topa langpan tawntungte, Pasian thu a nial tawntungte, khatna nei, Pasian a huat cih taka hua, hehsan galbawl tawntung ahihna maw. Kidang mahmah. A khuapi mahmah uh zong Pasian langpanna. Bang hang hiam cih leh Topa in mun khat ah om khinkhian lo ding a, a cih pa pen om khinkhian, amau le amau kikem. Tua ciang a tate min phuahnate khempeuh zong Pasian langgenna ngen, langpanna ngen ang paisuk kha maw. Tua teng tawh hong bei lo lai ci ni. Lamek khang ngana hi na, tua pana bang hong om lai hiam cih leh, Adah le Zillah aw, ka aw ngai un. Lamek zite aw, ka thugen ngai un. Kei hong liamsak mi manin mi khat, kei hong sat manin khanglai mi khat ka that khin hi. Kei in a kithah manin a zah sagih in kithuk ahih leh, Lamek a kithah manin a zah 70 in kithuk kik taktak ding hi, ci-a hih pa gen pen hong behlap lai ning in ah hih bang a gen nopna hiam i cih leh, hih pen a peuhpeuh poetry hi in ah, la, Lai Siangtho sungah la om masa pen ahi ve, la vui maw, poetry om masa pen hi in ah, a zite kiangah kiphasak tak a, ken mi khat that ka hih ciangin ah i pupipa Kain pen mi na thah leh a zah sagih a Pasian in thuk kik ding ahih leh, kei hong kithah ngeingei leh a zah 70 a kithuk kik ding. Tua pen Pasian in a thuk ding a ci lo. Ka mite maw, kei a thupi mahmah ka hih ciang ka mite in thuk kik ding, nak dop loh lo ding. Deihtak kithuk ding hi a cihna, amah pen kithupi sim maw, a kiliantawi nuam lua, a kithupi sak lua, Pasian zahsan ah a thupi zaw hi, kei a pen a zah sagih bek hi lo, 70 a thupi zaw hi a cihna maw. Sawm a kua a uang zaw hi a cih nopna hi in ah, Pasian langpanna na hi to zelzel maw. Hi in ah hih mun tengtan ah, a min tengtan ah hih ci-in hong khitbawl ning in ah, bang kimu hiam cih leh, tua i gensa tengteng pen Pasian neu muhna maw, neu muhna hi in ah, Pasian neu muhna hi in ah, amau pen Pasian sangah kithupi sim zaw, Pasian a langpan tawntung. I et pak a suan le khak a khang uh ei, invention na pankhiate khawng om mah uh ei, hauh cihtakin a zong hau uh ei. Ahi zongin amau pen Pasian langpan, Pasian deihna tawh kituak lo a kalsuan na hi tawntung hi maw. Siat cihtak a sia khang uh maw, tua lampang ah. Tuhun zong hih ci-in hong gen ning ei. Khangto hi ve le maw. Hih invention te dan khawng a khangto. Wi-Fi kizang nuam lo mahmah ci aw. Wi-Fi tun 6G om dek lai China ten bawl in ah, na khat dih ven. 1.4 seconds a 50 GB file download zo hi ci hi maw. 280 gigabytes per second hi in ah, China te bawl. Mipi zat dia bel om nai lo, a zo hi tuan lai lungdua ka mu khat kiau hi in ah. 50 GB second khat le a lang a zo ding i cih pen movies bangzah i hiam maw? Movies 20 khawng ci ziau ni maw? Ai dia, a lian deuh maw? Movies bangzah hiam tak tek a cih sungah download zo ding 50 GB. Tua zah hat khawng a kikhangto hi in ah. AI hong om sawnsawn lai cu a tu lai. Student te a dia bang download hi ven maw, essay writing khawng. Na zang ve ia, khangnote. I deih om ahih ciang a, i dot nopnop om suk, om ziahziah baih lua. Khangto mahmah. A khantoh kawmkawm a kiniam kiat hi vaw. Maw le. Leitung vai a khang, kha thu a niam kiat, hihte tawh kibang lianlian tua i din mun maw. A Delhi gen ni, gamlapi zong gen kei ni, a minam zong gen kei ni, nunglam a thupiang. A mi zong thei mahmah ni, news ai maw i cia maw. Mun en ka a. Numei khat in a lawm ngaih pa. Microphone bang sang nang su cia. A lawm ngaih pa pen gawt gawp in a tawp cia si hi vaw maw. Si khawng thang kei in kong khawng ah na dam mu khau hia. Mu mah hang maw. Tua zah niam kiat hi ve hang aw. A leitung vai a bel khang thupha ngah hang e, Delhi tua khawng kileng ziahziah ta maw. Kha thu tawh kisai niam kiat tektek hi khan ding pen lauhuai. Kei in khang i et suk le thupha ngah bang napi Pasian langpan na vivi a kizom suk hi vaw. Ei zong tu khang ciangah nu le pate a dan om lai e maw. Amau Topa itna mahmah zong na tel, i tate khang a bang a ci deuh, i niam kiat deuh kha thu tawh kisai ah lungaihuai mahmah maw le. Kente pen na thupi het khol lo hi vaw. Muh theih a khang dingin a na khempeuh kicing dingin a lehlam takah bangmah hih loh khak ding lauhuai sa mahmah hang maw. Atheism, Pasian om lo hi a cite pen khang mahmah in a leitungah. Tua pen zong i Kainte tawh kibang a Topa langpanna na hihna amau a pen a proof tam mahmah, scientific proof zong om. Laibu, i Lai Siangthote khawng om, thupiang tuamtuamte om. Topa om takpi hi cih proof na ding tam cih takah tam maw. A bawlsa nate i ta zongin ah, leitung omdante i ta zongin ah, na khempeuh hi, i DNA khawng tawh kisai ahi zongah Topa om takpi hi cih proof na ding tam a tam napi thei kelkul zen a, Topa om lo hi cih tentun cih khawng zong maw, langpanna lian mahmah, tuhun a thang mahmah ci pak ni. Tua dan pianin ah innkuan sungah ding nang gen dih ding ni, kisai zaw deuh dingin ah, nek le tak khawngah i tate kivak zo mahmah maw le, tuhun ciangin ah a kisam uh kipia hi ve. Kisam vet lo, a duhduh zong kipia zo maw le, kipia zo, kisam vet lo. Tua ciangin a sang zong hoih takah a kai ding uh kideih a hoih pha mahmah kikha zo. Cidamna zong ki-maintain sak hoih takah inn nuam sungah ki-omsak. Ahi ta zongin ah Innkuan kimakaihna taktak, tat le nau makaihna taktak Lai Siangtho tawh kituak a i kimakaih khak loh ding pen lauhuai. Maw? I Kainte tawh kibang linlian ding. Khang thei muh ding a khang zuazua thupha ngah bang napi i khang sawn dingte i tangthu a kinusiat nading i legacy maw? Mite nong theih nading i tu i tate hi suk ding a. Tuate hong mangthat khak leh kilamdang het lo ding hi cih khat tuni a genhuai sai ve hang a. Tua dingah i tate a dingah a kisakpui i sak zaw deuh pilna siamnate khawng sangin ah kha thu tawh kisai khawng ngaihsutpi bawlin ah tua lamah invest ding kisam mahmah maw? Leitung pilna khawng kithupi sakin ah a kisam ahi aw tua bel paih thei lo. Lai a sim kei uh leh i tawsa lai ding. A kisam hi na, ahi zong tuate ma ah Topa tawh kizopna hong neih ding uh pen hong masak kei leh kifel ding maw? Bang hang hiam i cih leh lai sim ding bekbek a i buaisak a, nang exam dek hi lo maw, kikhop ngai lo khawng in a cih khak leh na tampi kitan ding maw? I kibiakpiak suk pen nai kal thum in a tua tang extra a sim ding uh hi lel hong kikhop uh leh maw? Pa Mei Armstrong IAS in ah, tun koi lam a tung ta diam ah, a testimony ngai kha ing in ah, i ka college kah lai ah, i lung a thu gen in ah. Tua in bang gen hiam cih leh, nipi ni kici peuhmah miss lo. Zing ciang exam ding ahih leh zong miss lo. Nai kal bangzah hiam lel a ki-sacrifice si in ah, tua peuhmah pen miss lo ka hi. A ci a gen kha khat, ka mangngilh lo khat a maw, tua ding in ah, i tate pen hun zong i bawlsak ding hi. Topa tawh a kizop theih ding un lampi ngaihsutsak ding hi. Buai luat loh ding ei mahmah zong hun i piak ding. Kha thu tawh kisai a, lungdamna thu tawh kituak a i lakkhiat ding, tua ding a hun i piak ding kisam mahmah hi ta hi maw? Tua hi kei leh officer khawng hong hi nang lawhcing mahmah leh zong kha thu tawh kisai a zero leh Kain suan le khak tawh kibang leltang ding maw? Tua pen lauhuai sa mahmah ahih manin tua pen a kicial phapha hi maw? Tua pen a khatna hong om hen la, pilna siamna leitung neih le lamte zong i paih theih loh hi. Leitung a om ahih ciang a mi neih mang, mi neih bang deih eng veve ding hi ciang a maw? Tuate zong a hong zuih ding mah hi. Ahi zong a khatna pen kha thu tawh kisai na i kipattana, i kimakaihna, tuate pen i dimsak mahmah ding kisam hi maw? A ban hong pai ning e, bei dek hi ta aw. Bei dek pen mai ta. Piancilna lian 4 neu 25, 26 tan om ahih ciang maw, bei dek hi. Adam in a zi luppih leuleu a, amah in tapa khat nei a, a min Seth ci hi. Bang hang hiam cih leh Kain in Abel that ahih manin, Abel tangin Pasian in kei adingin naupang khat hong sehsak hi, amah in ci hi. Kain in Abel that ahih manin Abel tangin ah, Abel pen tualthat hi ta ahih ciang a cihna hi ve. Tualthat hi ta ahih ciang mah pen Messiah honpa ding hi thei nawn lo ahih ciang, Abel om lai zong hong thatsak sawnsawn, a honpa ding dang om nawn lo ahih ciang, khat hong pia kik Seth, tua pen Topa in hong sehsak hi. Hih pen hih tungtawnin ah mihingte khang kisimna hong pai ding hi. Mihingte adingin lungdamna, Topa in a mawhna pan hong hotkhiatna hong kipan ding hi ci a lametna a Seth cih pen sehsak, appointed maw? Tua hi ciamin a na kiphawk leuleu hi. Tua pen phawk ni maw? Lametna lianpi tak nei cihna hi ve. Adam le Evi te na ta tungah Topa in ah dawimangpa tungah gualzawhna la hamtang ding hi ci-in ah lametna na nei hi cih pen hong phawksak hi. A banah hong ngen ning e. Tua ciangin ah Seth in zong tapa khat nei, amah min Enos hi. Tua hun a kipan mite in Topa bia in a min lawh ding kipan ta uh hi, ci hi ziau. Hihte khang thu a kik lam khong ci a lian ngana om peuhmah in ah, a kik lam ciang zong a kician zaw lai in ah gen ni. A khang hun ah en leng Noah ciang dong Seth a kipan a te, hihte pankhia hi, hihte hi hi ci om lo, a pankhia uh bang Topa biak pan uh hi ci maw, amau a le lam worship, corporate worship, phatkhawmna, amau hun pan kipan. Leitung vai-ah lawhcinna om lo ve hihte khang maw. Muh theih ding om lo na en en leu cin. Enok dang khat hong om hi ven maw. Hihte khangah a banban a hong paisuk in ah, tuate bang gen luat ding na om khol lo ahi zongin ah, a khanggui na sut toto lehang hih Seth a kipan a hong pai pen Jesu Khrist dongah Noah teng hi in, tua pan a khang kizom toto Jesu Khrist ah cih ding hong pai kha hi maw. Leitung vai-ah lawhcing lo ahi zongin amau pen Topa bia a na kipan uh ahih ciang lawhcing uh hi cih pen application hi pah mai. Telsiam hang maw. Amau pen muh theih ding om khol kei, Topa tawh kisai in ah, leitung vai tawh kisai muh theih ding om khol kei. Kainte hi leh leitung vai-ah muh theih ding tam lua, Pasian lamah zero. A khatte le leitung vai a zero, Pasian lamah hero maw. A khat. Na nui hiauhiau a me. Lungsim a tuamtuam suak khin te maw. Ina hih mun teng pana dotnop khat hi ta e. A hong zawh hual ning ina maw. Enos minkhiatna zong thanem, mihing a si thei, a na thei cihna maw, mortal. Kiniamkhiatna lamsang liamna na hi ina, a kiniamkhiat mipa in Topa maipha ngaihna, Topa biak kipan hi cih hong zom to maw. Tua pen sau hong gen nuam nawn lo ka hih ciang a, i cin hong kai ning ina hiah. Na tangthu mite in bang ci-in hong thei leh na ut hiam cih maw, in closing. Khang nih compare i cia maw. Kain khang, tua pen a Seth khang, khang nih. Leitung vai lawhcing mahmah, Topa mitmuhna bangmah hi lo, Topa langpante innkuan. A khangkhang a Topa a langpan, a dem, a ko. A langlamah muh theih ding lawhcinna om khol lo, Topa a biak uh cih lo, Topa dinga kalsuan uh cih lo, Topa min a loh uh cih lo, bangpi gen luat om khol lo. Ahi zong amau khang paninah mite Topa biak ding hong kipan inah, tua tungtawn inah i honpa ding, tua euangelion i gengen, na suan le khakte in amah suan le khakte lu suzan ding hi cih pen, hih a Pasian a biate innkuan pana hong kipan ahihna maw. Tua hinah i phawk ding pen bang hi hiam cih leh, teel ding nih na om tawntung inah hih lak paninah i tangthu nam nih na om tawntung, khat zaw penpen i nusiat ding hi peuhmah ding. Khangthakte a dingah maw, koi pen hong kiciamteh le uthuai i sa hiam? Aw, kei ka pu in a Pasian na it taktak mah e, kei ka nu in a Pasian na it taktak mah e, ka pa in a na it taktak mah e, hong kicih ding mah e, kei le kei ka pa in a lawhcing ngel hi ven. Ko bangmah ka hi kei ua. Hong kicih suk ding maw. Hihte innkuan lawhcing ngel hi ven, a inn khong kha le ta inn zihziah mai. A tate a go luah ding om lo a bei maw. Maw. Hong kicih ding uthuai i sa hiam? Bang hang hiam cih leh hih a khang nih kong gente pen, khatte leitung vai a lawhcing in a tua pen a sawt lo a, Piancilna a lian 6 a tuicim maw, hong tungin a vek a a lawhcinna uh kisusia. A khatte le lawhcinna uh kigen khol lo, ahi zong hong paito in a, tua hong suakta to suak un a Jesu Khrist pianna khanggui tawh kizom suak. Tua le ei khanggui ding koi deih zaw ding maw? A hoih zaw pen maw, leitung mitmuh ah a lawhcing pen, ahih kei leh Topa mitmuhna lawhcinna. Tua ding pen kisam mahmah hi. I tate zong tua lampi ah maw, i makaih ding dena i gengen, i tate zong tua lampi ah i makaih ding pen lunggulhhuai mahmah hi. Tua dingin a mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Topa mah kisam penpen hang maw. Lungdam ei, ken hi ciangtan nang zong hi ning ei.